oras namang dainang nanolongan di bagasan Yesus Kristus mula ti mata pasahat tutuhan par dengan basa disudi dengan basa na totong nilon na tuhita nilon do tuhita hay pason akar na dinggan gabi bum sa hita pajupang sa tu bagasan partikyan alini adoran sa tatangin hata ni bata mulai hita pasadero hata martayan kita usubahan oleh Tuhan siya nasaruhan namin anan sudi dengan dibasa di bagasan tikyo na nang manangin hatap kami ajari mah dang kami doktor dimpar badia asa mga tu siya beta bagasan Yesus Kristus martayan kami tu depan amin. Kemudian yang nolongan di bagasan Kristus Yesus hata ni dibata na sa tu hita dia pala partikyanon di may san buku Job bidu 42 mamuka mesya na ayat pitu sa tuaya sa 24 so mahata ni dibata tatangi homma di bagasan rohat tabi jadi dungsun dia tahun Jehovah ak kahataw ding tu si Job ninja Jehovah ma mado sili pas sian teman nungatung marsigorgor rimas sumidaho do mida ali-alem si dua halaki edang hata sitong di pabuahamu tari tuau song na pinabua ni naposoki si Jobi nguaimpe buat hamu madi hamu pitu lo butobur do pitu biru-biru tungga jelaho mahamu manoput naposokku si Job asa dipilihan hamu sada pilihan si tutungon manguras hamu jela de tanga aku naposokku si Job hamu jadi tetap aku maibana ga bidang bahenokku tu hamu hobar tu haotoon bin hamunai kadang hata sitong di pabuhamu tari tuau songon na pinabua naposokku si Jopi dungilaw masilipas yang teman do si bildat sian sua do si sopar sian naima dali di banda sida ma hobar tu hata ni Jehovah tu nasida jadi marpamuati ma rohan ni Jehovah ala ni si Job dungi humosing ma dibayan Jehovah parsoryo ni si Job ujuna martanging ibana mengodihon ale-alena jalan nasa arta na di si Job na julu silopit dua ditambah Jehovah dungi robe masude hahanggina do akai boto daro di sude donganna magodang manopot ibana pas mangan sagu-sagu rap dot ibana di bagasan jabuna jala di dok hata seperti tondina dia puli ibana taringot tu saluhu hinamago na pinaroni Jehovah tu ibana jala dilihob betu ibana sakesita do titin sere sadabe dungi gumodang ma di pasu-pasu Jehovah si Job di ujung nasien na di mulana asa 14,000 biru-biruna 6,000 untona 1,000 pasang horbona jala 1,000 haludena boru-boru tubuh musai pitu anak na do tolu boruna guarni boruna siahaan ima si Jemima ia guarni pay 2 si Kesia ai ia guarni pay tolu si Keren hapu ido sahat damang dainang nahinolongan di bagasan Kristus Yesus totu gudang do jolma marpikir moloro si taonon tu sasa halak gudang do jolma medok isa da singot-singot na pinasahat ni Jehovah ala niaka kesalahan jala pamikirionon gabe jujud doon gabe songon uhum na pinasahat ni halak tujolma na marsitaonon mulu di suku kita gaduk marsada-sada isi harwa dihita jolma na di portibion na sohya marsitaonon totu ganuk jolma marsitaonon do di bagasan nguluna ganuk jolma marsitaonon do mengadupi saluhu akan masa di bagasan nguluna dang adong nanggusada jolma di portibion naso marsitaonon ada ni anggo marsitaonon do sude jolma na di portibion jadi naga bisingok-singok siya debatado asitong na daw kuya nanolongan di bagasan Kristus Yesus turpu jamita nasa tuhita dia pala partikyanon
songo dia debata manangihon tangiang ni si Job. Jala songo dia debata patuduhon basa-basana nama sebulon tu si Job. Detik namar setahun ni si Job di bagasan parngelon na sa sitong na si Job dada alani pangalahona alai alani sugu ni rohani si bulis do mamereng hasit yaw ni si Job mamuji debata sugu ni rohani si bulis do mangidu tu debata asa dipaluas debata si bulisi medebu akas taonon tu si Job. Jala dipaluas debata matutu akas si taonon ni ro mangago si Job. Ditikin namar si taonon si Job gudang do akarehe-rehe nasahat tu ibana. Termasuk makarehe-rehi di pasar akka donganna akka ale-alena ale-ale ni si Job do nama dokon buasa pola ima hona sahi puro ibana di dokon akka ale-alena si lipas do si sopar do ima si Bildad saluhut akka si taunon na diay ni si Job saluhut nai ala ni ibana nunga mangulahon akka nasonatama dia dopat ni debata. Jadi ditikin namar setahun ni si Job rodo sa sitong na ale-alena na tulu halaki masoso ibana rodo sa sitong na nasida paingoton ibana anggo akkahata si pasingot na pinasaha ni ale-ale ni si Jopi songon na patudun akka partigor na sida di bagasan parngoluo ale fakta na sebenarnya dada na patudun akka hatigoran na sida seakan-akan gabe suruan ni debata paingoton si Job didokon na sida pauba maroham alana ala di panahom do alana sala do martuha do kalana asing gabe di paluas debata ro tuho akka sahit alai ahata di si Job mangalusi akka ale-ale nai porsia do ibana dang ala ni pangalahona alai ala ni balgani holong ni debatado na dipatuduhon tu ibana ditiki inatana pasingoton ibana nama dokon tinggal huma debatami alai aha alus di si Job molo ima olo ho majalo na tonggi radema nang roham majalo akka napare alana saluhu nai sian debatah di bagasan turpu jamita nasa tuhita dia pada partikenon takasma di pabotohon debata songo dia sakap ni debata naneng pasauton na tu si Job sakap ni debata naneng pasauton na tu si Job ima naikon ima malum na masahitna jala naikon tarpasu-pasu nama ibana tujuluan nyaryo jala selalu akasakap ni dibatai di pabotohon tu si Job di bagasan sakap naneng pasahaton ni debata tu si Job dipakulingi debata mamusenang akka ale-ale ni si Job di debata ma ima tu si Elipas nungam tung marsi gorgor rimas sumida ho do mida ale-ale si dua halaki aidang hata situng ni pabuahamu taringot tuau songon na pinabua ni naposokku si Jopi pola do tutu tarimas debata mamereng pangalaho ni si Elipas si Bildad do si Sopar buasa tarimas debata tu nasida alana nasida pas hatot akka hata nasona toho mana menggeda-gedai hata ima tu si Job akka pangalao si songonon dia sugut debata akka pangalao si songonon dang mabahin ima las rohani debata alai gabe tarimas do debata rimas ni debata nanang pasahaton na do tutu ima tudongan ni si Job ahama di dokon asa mago rimas ni debata sian nasida ikon bainon nasida ma pilihan si tutungon
na ditotuhon di bata ima didokon pitu lubu tobur do pitu biru-biru tunggal jalalama hamu manopok na posokku akka pitu lapatanna ikut ima ulah dono dasi dai songon ima sada kesempurnaan majalo pamurion sian debata alai mono tumpe nasida manobaon saluhu nai dada nasida manobaon puasa dang layak be nasida pasahatot akka pilihan situtungon tu debata alani pangalawan nasida uria nenolonga di bagasan Kristus Yesus sadahal namasay luar biasa do jamita nasahat tuhita dia pala partikyanon balik do pangatusyon ni ganup halak dohot ima haporsyaon na makaporsay debata songon haporsyaon na dipatuduhon ni si Job. Bagaimana seorang Ayub dia tetap setia kepada Tuhan, dia tetap beriman kepada Tuhan, bahkan keberimanan dia tetap teguh sekalipun banyak orang berpikir bahwa cara dia untuk menyembah Tuhan sudah salah. Tetapi dengan keyakinan yang benar dia tetap memuji dan mempermuliakan Tuhan. Di dalam segala kesengsaraan, di dalam segala penderitaan, dia tidak sekalipun untuk menghujat Tuhan. Tetapi dia minta pengampunan, dia minta bagaimana Tuhan memulihkan kehidupannya. Penderitaan tidak mengejutkan iman Ayub. Penderitaan justru memperteguh iman dia untuk tetap setia kepada Tuhan. Kesetiaan yang dipertunjukkan oleh Ayub merupakan kesetiaan yang tiada tara, yang tiada duanya. Kesetiaan yang dipertunjukkan oleh Ayub merupakan kesetiaan yang diinginkan oleh Tuhan. Kesetiaan yang dipertunjukkan oleh Ayub merupakan kesetiaan yang benar-benar menunjukkan bagaimana kebesaran kasih Tuhan benar-benar dia pahami dalam kehidupannya. Bapak Ibu, jemaat Tuhan yang terkasih dalam nama Yesus Kristus, bagaimana dengan kita? Apa yang kita lakukan ketika penderitaan itu datang ke dalam kehidupan kita? Apa yang kita lakukan ketika kawan kita menderita? Banyak orang seperti ima songon nima dongan disi Joko ditiki marsi taonon dongan nai dang nagabi patugun hapor siaw alai gudang do jon masih sonarion mamereng jon mamarsi taonon tor disuruh marubat tuaka parubat namalo tuaka dat tuaka tuna asik tor disuruh jon mana marsi taonon ima meninggal hapor siaw tapi neneng dohonon ni dibata tuhita dia pada partikan tidaklah demikian. Ketika engkau menderita, ketika engkau banyak persoalan di dalam kehidupan, jangan pernah tinggalkan Tuhan apapun yang terjadi. Biasakanlah untuk melakukan yang benar. Sekalipun orang menganggap bahwa apa yang kamu lakukan itu tidak benar. Bapak Ibu, jemaat Tuhan yang terkasih dalam nama Yesus Kristus. Ahdo na di jalo ni si Ayub, manang na di jalo ni si Job. Di bagasan hasetiaon ni bana tu di bata. Adong piga-piga nanang si berengota merhiti-hiti hati ni di bata. Lapar julu hasetiaon ni si Job. Mabait ibana tetap ima majalo manang majakot akah dungan. Ini yang harus kita teladani. Songo dia nang pe ima akka hata na sunadingkan nang pe ima akka pangalahon na sunature dilohon akka ali-alena jalanang pe akka bura di pasa akka ali-alena tu ibana alai ditiki dung dipasingot di batas saluna dung ima diajari di batas songo dia ima sijok dijakut ibana do musenang akka dungan. Satu sifat yang luar biasa. Ayub tidak berdendam. Ayub mau mengampuni. Ayub mau melakukan apa yang benar dia dapat. Dia tidak membalaskan apa yang dilakukan oleh sahabat-sahabat. Itu yang pertama. Yang kedua yang harus kita perhatikan dari kebenaran firman Tuhan. Semua dia ibana di bagasan hasetiaon. Gawe di jalui mana di sidolok. Ini yang harus kita teladani. Banyak orang berpikir bahwa ketika penderitaan datang, maka itu hukuman daripada Tuhan. Banyak orang berpikir karena itu hukuman daripada Tuhan, dia meninggalkan Tuhan. Tetapi upah daripada kesetiaan yang dipertunjukkan oleh Ayub tidak demikian.
upah dari kesetiaan yang dia pertunjukkan adalah bagaimana dia mendapatkan yang lebih dari yang seharusnya. Ayub hanya mengharapkan dia terlepas dari penderitaan. Tetapi faktanya adalah dia tidak hanya terlepas dari penderitaan, tetapi lebih daripada itu Tuhan kasih. Tuhan lipat gandakan berkatnya kepada Ayub. Oma naik konsitirot dari bagasan parngot. Mungkin hitam mamereng akasih tahu nonon duduk jala parir jala gabe neng magu hapor syalta alai anggo setia dohita memuji debata porsia mahamuna ikon pasu-pasu ni debata ikon lehono di debata akka nadinggan tuhamu tujuannya. Jadi mari tradisikan, yaitu tradisi untuk tetap setia menyembah kepada Tuhan apapun persoalannya, apapun tantangan, apapun yang kau hadapi dalam kehidupan. Yang ketiga, dapat ulu honai konsi berengot tadi pala partikiano. Songo dia debata memakai akka humaliang disijok gabe ima hasahatan di pasu-pasu tu ibana. Di bagasan hatan di debata dia pala partikianon ima di ayat 10 sada. Idok kodo dungi robe ma sudi hanggina do akai botona ro di sudi dunganna. Magunang manopot ibana. Laos mangan sagu-sagu rap dohot ibana di bagasan jabuna. Jale di dok hata si pernitod dina. Hu diapuli ibana taringo tu salu hina mago na pinaroni Jehoba ibana. Jale lilehu betu ibana sakit sita do titin sere sadabi. Ona luar biasa neko si parisonta. Ketika Ayub setia di bagasan parngulon, debata masuru aka hanggina menugu-nugi ibana, aka hanggina mengurupi ibana. Jadi ketika kita setia kepada Tuhan, maka banyak cara Tuhan untuk memulihkan kehidupan kita, maka banyak cara Tuhan untuk memberkati kita. Tuhan akan mengutus orang-orang untuk menjadi saluran berkat untuk memenuhi kehidupan kita. Ayub ketika dia menderita semuanya habis. Hartanya habis, kekayaannya habis, bahkan rumah tangganya hancur, bahkan anak-anaknya meninggal. Tetapi ketika Tuhan pulihkan, maka Tuhan menjadikan orang-orang yang pertama sekali menjauh darinya, Tuhan suruh mereka kembali untuk mendekat, untuk membantu, untuk memulihkan kehidupannya. Ini hal yang begitu luar biasa. Kuria nenalongan di bagasan Yesus Kristus. Dapat budi sahali nekon berengota sian hatan di bata di bagasan partikian. Songo dia hita ima di bagasan parngolota maniru songo dia hasetiaon ni Yesus Kristus tu hita. Yesus Kristus begitu mengasihi kita, begitu luar biasa. Sekalipun kita melakukan hal yang tidak benar, sekalipun kita melakukan dosa, apa yang pertama sekali yang Yesus sampaikan ketika dia di kayu salib? Yesus katakan dalam doanya, ya Bapa, ampunilah mereka, sebab mereka tidak tahu apa yang mereka perbuat. Ale amang, marpamuati marham mida nasida, edang di boto nasida, aha nabi nahe di nasida. Pengampunan Yesus lakukan, kesetiaan Yesus lakukan, sekalipun pengkhianatan kita lakukan. Ini merupakan bagaimana kebesaran kasih Allah yang benar-benar nyata bagi kehidupan kita. Bagaimana kebesaran kasih Allah yang benar-benar kita nikmati di dalam Yesus Kristus. Ayub menderita, tetapi dia dipulihkan oleh Tuhan, oleh karena dia tetap setia. Kita menderita di dalam dosa, tetapi dipulihkan di dalam darah Yesus Kristus, sehingga kita memperoleh hidup yang kekal. Hadiah yang terbesar yang diberikan oleh Allah kepada Ayub, Tuhan lipat gandakan berkat ke dalam kehidupannya. Hadiah yang terbesar yang kita terima dari Yesus Kristus, dia berjanji menempatkan kita bersama dengan dia di surga kelak ketika kita tetap setia kepadanya. Bapak Ibu jemaat Tuhan, di zaman sonarion, gudang doa ke tantangan, gudang doa ke persoalan, gudang doa ke paruh kilo nata adopi, alai molo marsiho tita maka perse Tuhan, pos marohang, di bata mamasu-masu, di bata madongani, jala di bata mangalon akka narikot di bagasan parangot. Tingok mahatan di bata. Nah di surat
di buku di Matius bidu onam ayat 37. Jumulu malului harajan di bata. Dungi tabon nama aka odeng di bagasan parang mata. Songo di do nang sijok. Dilulu ibana do ima di bata di bagasan si taonon. Ditabay di bata maka pasu-pasu di bagasan perona. Songo sijok mahita maka porsai di bata jele setia tu di bata nang pegudang aka si taonon. Amin. Tuhan Yesus memberkati martang yang mahita. Pinuji maho ale Jehovah di bata nami. Disudi dengan dibasam na totong dilihom bagasan ngulunan. Totong ali Tuhan diajari hodo hai marhiti-hiti na posom si Job. Asa setia nang peaka marsitaon on ibana. Hai pesong ni dole Tuhan. Setia do hami maka porseho nang pegudang akan na parir na suhar na rotu bagasan perungan. Dongani hami. Hurupi hami majalo saluhune. Di bagasan Kristus Yesus patau mahami gabi anak komo. Amin. Tuhan Yesus memberkati. Salam sehat. Tuhita saluhuna.